Molo holan si Mikael Simanjuntak do, adong do keturunanna on? Bah, adong do keturunanna on? Molo holan si Bungsu manang si Merion, adong do keturunanna? Alai do ba si Maria, adong do keturunanna. Nah, artinya supaya kita cocokkan ini firman Tuhan kepada keadaan dan juga kepada kita, khususnya kepada saudara kita berdua. Amin. Ya, baik, lanjut. Kejadian 2 ayat 18. Ya, biar jelas saya akan baca. Stop. Tuhan Allah berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Husungkun hita, husungkun ho. Asa sepadan do roham dohot ibana? Boruboru do asli kan? Baoa do asli? Asa sepadan hamu? Holong do roham tu ibana? Ho? Ndang cinta monyet. Oke, baik. Berarti ini mengartikan Tuhan Allah tidak mau adalah seorang diri laki-laki, dia akan senantiasa menciptakan perempuan, bukan laki-laki lagi, perempuan menjadi penolong yang sepadan dengan laki-laki. Jadi nangkaning beranak cucu, ndang mungkin sada beranak cucu. Istimewa do si Maria do ba, na luar biasa do si Maria. Memang harus menyelamatkan manusia, Tuhan itu firman jadi manusia, sehingga keajaiban terjadi, mengandung si Maria tanpa bersetubuh, maaf, tanpa ada laki-laki yang menyentuh, itu adalah Roh Kudus. Katakan amin. Ya, lanjut. Ayat 21. Ayat 21, hatop, asa tatutup, hatop ia. Iya. Parboru ma jo manjaha ayat 22. Satu, dua, tiga. Stop dulu deh, stop, stop. Tolong ya, mantap, karena kalian itu generasi baik-baik ya. Parboru jo manjaha, satu, dua, tiga ya. Dan dari rusuk yang diambil Tuhan Allah dari manusia itu, seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Jadi artina, Amang, sian rusuk ni baoa i do, paborhat hamu ma unang jolongku, sai di jolongmu annon kan? Eh? Mangarti do hita kan? Iya. Dan dari rusuk yang diambil Tuhan Allah dari manusia itu, dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Nah, maksudnya manusia laki-laki. Terus, lalu berkatalah manusia itu, "Inilah dia tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan, sebab ia diambil dari laki-laki." Terus, sebab itu, seorang laki-laki akan meninggalkan bapakna, omakna, keluargana, dan ibunya, dan bersatu dengan istrinya, songon i nang borua, sehingga keduanya menjadi satu. Apakah rela meninggalkan? Ndang na putus paradaton maksudna. Unang sai hona di jabu ni bapa. Hape roha ni amanta on, samba hita, mansai ma hita. Sai di jabu, apa? Omakki do, omakki do. Sai sian guntur do. Ya, harus rela meninggalkan, ya. Amin. Pahapal ma rezeki, calon sian Tuhan, asal lean hapal tu bapa dohot oma. Ndang na memutus hubungan maksudna, Bapak Ibu Saudara. Ya, lanjut. Kolose pasal yang ketiga, ini tentang pribadi laki-laki dan perempuan. Sekarang, ketika berkelanjutan rencana Tuhan, program Tuhan, ini yang mau kita lakukan. Kolose pasal ketiga, 18, 19. Molo nunga rumah tangga hamu, molo bage matematika dunia, profesor, dan apapun orangnya di dunia, satu tambah satu pasti adalah dua. Di mana pun dia, di Sarulla, bahkan di Amerika, bahkan di Papua pe tong do satu tambah satu adalah dua. Tetapi bagi keluarga ini Tuhan menciptakan dan mengatakan satu tambah satu harus jadi satu. Ai beda do jenis kelamin nami, ndang parsoalan, sandok i Tuhan mandok, sada tambah sada adalah satu. Amin. Kolose pasal yang, hamu na dua ma coba, coba, satu, dua, tiga. Ndang, ayat 19 do. Ya, coba. Hai suami-suami, kasihilah istrimu. Bila penting tejang do sama. Tejang do, tejang. Tejang do, ai so angin nama sonari, ho unang macam-macam ho, terus bae. Unang sai babi ho di tuki on no. Jahat, satu. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Siap? Siap do? Ndang balbalung ibana. Molo pilih, siap nina. Oke, dulu asal ma marjanji ho. Ayat 10. Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu, sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Jadi molo berkeluarga bersama dua, unang guru-guru. Guru nggak bisa, ho mangatur. Apa mangatur? Jangan. Harus saling memperlengkapi. Tetapi suami itulah kepala rumah tangga atau imam. Dan biarlah saling memperlengkapi, tunduk dalam. Arti tunduk songon dia ma. Mandugu begini. Songon dia ma tunduk. Pake. Alai anggo eta ma so mabu bangun, ndang tunduk ke tong si. Dah. Abu aja aja ku mabu, gabe sai na begini, ndang songon i. Tunduk hal positif untuk membawa kepada kerajaan Tuhan dan membangun keluarga itu menjadi keluarga yang berkenan kepada Tuhan. Masa depan anak-anak dan luar biasa. Katakan amin. Porsea do ho, maranak do ho? Ai didok firman Tuhan, beranak cuculah. Jadi imanilah kamu diberkati Tuhan. Amin. Ima jo tusi. Baru di Efesus. Efesus. Hai suami, coba dulu tayangkan, hai suami, unang jadi parjolo, parjolo suami nangkin ciptahon. Coba dulu, hai suami, coba dulu. Ah, ini, baca. Ini perkataan Rasul Paulus kepada gereja-gereja dan juga kepada kita generasi ini. Baca dulu. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus. Kristus telah Tejak ho muse. Jangan. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya. Iya. Mantap. Olo do kan? Anggo sonari, husungkun hita angka na matua pe, no, ai mago baru-baru i. Ai marmeka dope tuan nami, marlisti dope, anggur-anggur dope. Ah, tok mahas, cinta sude. Setuju. Suara dope daripada setuju. Haru atu mandalani. Ai anggur dope. Molo Turki margelleng, apakah kamu mencintai? Eh? Iya, toe ma, apusen nung mincir gelleng. Tunggu dulu. Itu arti cinta untuk selama-lamanya. Eh, molo angka tu na i kan, ho do tusi anakmu do i. Ih, murah rokok. Jadi makana, puji Tuhan, sadar hita bapak-bapak i. Amin. Ho partua ya, piga nangkaning, coba dulu tanyakan untuk istri. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Seperti kepada Tuhan. Barang na binoto be da, hormati dia ya. Godang pansarianmu, loja ho, syukuri. Ai godang sude rusak keluarga, ala godang pansarian istri. Manang na PNS ibana di kantor, suamina i marorot. Gabe dihitung babuna suamina, jangan. Mana tahu ada di sini, Bapak Ibu Saudaraku. Tolong luruskan ini. Pulihkan keadaan. Kembali kepada firman bahwa kita harus tunduk kepada suami. Suami mengasihi istri. Katakan amin. Adong songon i hami di sana. Bege hamu na dua ma on da. Untuk di organisasi Gereja Betel Indonesia di seluruh dunia, ada tiga. Titah nikah ini mengungkapkan paling sedikit tiga hal, yaitu satu, yang pertama, pernikahan Kristen adalah pernikahan monogami, yaitu pernikahan antara seorang pria dan seorang wanita saja. Yang kedua, pernikahan Kristen adalah karya Allah, suatu lembaga ilahi, karena Allah yang mempersatukan, karena itu Ia kudus. Yang ketiga, pernikahan Kristen untuk seumur hidup tidak boleh diceraikan oleh manusia, khususnya saudara berdua. Mengerti? Oke. Kalau mengerti, puji Tuhan. Tolonglah berdiri, kalian berhadap-hadapan. Pegang, pegang itu, pegang. Ya. Tu ahu jo parjolo bereng hamu, tu ahu jo bereng hamu. Alusi hamu ma jo gondang i, jelas. Lantang. Saudara Mikael Simanjuntak, bersediakah engkau menerima Meri Simamora menjadi istrimu? Kalau engkau bersedia, katakanlah, "Ya, saya bersedia." Ya, saya bersedia. Saudari Meri Simamora, bersediakah engkau menerima Mikael Simanjuntak menjadi suamimu yang sah? Ya, saya bersedia. Ya, puji Tuhan. Kalau engkau bersedia, katakanlah janjimu sama dia. Yang pertama, laki-laki. Baca. Aku, Mikael Simanjuntak, menerima engkau, Meri boru Simamora, menjadi istriku yang sah satu-satunya mulai dari saat ini dan seterusnya. Aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, baik pada waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sehat ataupun sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai, dan hanya maut yang dapat menceraikan kita berdua, sebagaimana difirmankan Tuhan. Amin. Aku, Meri boru Simamora, menerima engkau, Mikael Simanjuntak, menjadi suamiku yang sah satu-satunya, mulai dari saat ini dan seterusnya. Aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, baik pada waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sehat ataupun sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai, dan hanya maut yang dapat menceraikan kita berdua, sebagaimana difirmankan Tuhan. Amin. Saudara sudah berjanji. Saya sebagai abdi Allah meneguhkan pernikahan saudara berdua di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Karena itu, apa yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Amin. Oke. Di dalam Sinode Organisasi Gereja Betel Indonesia, tong do boi dipatupa pertukaran cincin. Izinkan sebentar Bapak Ibu Saudaraku, supaya mereka mengikat janji dan kasih mereka di hadapan Tuhan dan juga gereja dan orang tua, khususnya kepada di hadapan pendeta. Cincin ini terbuat dari logam mulia yang tidak akan berkarat. Cincin ini tidak berpangkal dan berujung, melambangkan firman Tuhan yang menyatakan kasih yang murni dan tidak berkesudahan. Oleh sebab itu, Mikael, ambillah cincin ini yang na hombar tu istri, kenakanlah kepada jari istrimu, jari manisnya, jari manisnya. Coba. Bereng ma nangkaning, aha do hata-hatana nangkaning. Ho ma mandokkon. Ai molo pandita mandok, akhirna laho hallet tu i, hallet molo baen. Satu, dua, tiga. Terimalah cincin ini sebagai lambang cinta dan kasihku kepadamu. Meri sayangku, ninna tu. Iya. Unang do digolak-golak, ini adalah kudus, ya. Iya. Oke, jalan. Iya, oke. Baru ambillah cincin ini, Meri Simamora, kenakanlah kepada jari kekasihmu, katakanlah isi hatimu kepadanya. Terimalah cincin ini sebagai lambang dan cinta kasihku kepadamu, Mikael Simanjuntak. Iya. Udah, itu apa tuh, masuk main itu sebenarnya ini. Ikut anu dating nggak sama tuh, iya, oke lah. Iya, nah. Itu masuk di baku ini tuh, kadang sebenarnya ini. Oke. Ya. Dibaca tu son, ya. Mari kita, Bapak, Ibu, Saudaraku, bangkit berdiri, kita angkat pujian pasu-pasu, lehononmi do bagabagami. Kita sama-sama doakan anak kita ini biar keluarga yang diberkati Tuhan, yang punya keturunan yang bahagia, sakinah, masa depan mereka diberkati, anak-anaknya diberkati Tuhan, usahanya diberkati Tuhan. Pasu-pasu, lehononmi do bagabagami, rap jongjong ma hita saluhutna. Amin. Amin. Bapak, Ibu, Saudaraku, silakan duduk. Tuhan Yesus memberkati. Sai mangido permisi tu hita, angka amang inang. Sebenarna jahahononku do nian on, alai hubereng jam waktuna. Molo pe ndang hujahahon, las ma roha ni ibana dohot hita orang tua dohot sude angka na torop ate. Hupasahat ma tu pengantin. Oke, amang inang? Oke. Oke. Songon na iputu jo, songon na keren otik. Iya. Iya. Unang torus segai da, on simpan ma torus seumur hidup da. Ingkon na mate do hamu asa molo boi unang be mangoli, molo dia na pe matua da. Oke. Manang ise jolo diangkat Tuhan, unang be mangoli da seumur hidup. Amin. Amin. Oke, baik. Silakanlah. Marganti ma tu hamu, marganti nama. Marganti. Oke, tolong panitia pengurus. Ibu temu cukup. Di kopi na pinagalak ni mana? Tunggu, iya. Unang dege baju ni gunung. Seharga be ngari ni tene ti. Dia menekeng di rak satu, dua, tarik. Jago holong gua, lokok do. Oke, terus, terus. Tarik lagi. Baru, unang jorap. Rap, patongon tu hamu. Satu, dua, tiga, ya. Jolo gala pasti on annon. Jolo ma na torop. Barak inna annon muse. Pasti on gala. Seru ho da hamu. Songon dia muse tunggu sabar. Adat ma na tua-tua sude, jemaat, orang tuanta adat. Putar. Nga balik-balik. Balik-balik hamu, ingkon on ma tong dison. Jadi bege ma dang i, ndang dua be hamu nunga sada, nang pe beda warnamu dohot nangkin selera. Nga diikat dengan kasih Kristus. Jadi, nangkaning sada, dua gabe sada, ala nunga sada hamu, itopi hamu ma i lilin na di tanganmuna. Satu, dua, tiga, ya. Nga be? Paulak ma tu tempatna. Oke. Ingot hamu ma persembahan solu na rongkon i, asa tapasahat persembahan pinasahat tu hamba Tuhan. Tiba saatnya kita akan memberikan persembahan. Nanti kedua mempelai boleh memberikan persembahan buah suluhnya ke kotak yang telah disiapkan. Sebentar, saudara. Bapa dohot oma. Jongjong jo hamu antong, amang. Jongjong jo inang. Ba ndang songon na so las do roham. Iya. Nga bagak be, boan ma suamimi tu bapa dohot oma. Mauliate ma inong, bapa, nga ipagodang-godang ho ahu saonari dewasa. Nga muli be ahu asa. Ndang ma helam ni ma. Bapa parjolo. Hau simatuami. Mauliate ma amang. Nga dipagodang-godang ho boru, manang gabe di ahu do nimpat tong sisongon na maila-ila. Hau simatuami, ndang pola, ndang tongka i, hau torus. I do pagodang-godang ho da. Oke, boan ma muse. Saudara-saudara, sebelum kita memberikan persembahan, terlebih dulu kedua mempelai memberikan persembahan sulung ke kotak yang telah disediakan. Tiba saatnya kita akan memberikan persembahan. Saya persilakan untuk hamba-hamba Tuhan, boleh yang bertugas menjalankan kantong persembahannya. Kita memberi dengan sukacita, saudara, dan kita memberi yang terbaik. Tidak dengan tangan yang hampa ku datang ke hadirat-Mu, menyatakan rasa syukurku atas segala berkat. 60, bahkan 100 kali lipat ganda. Rap mandok ma hita tangiang hatopan ni ajaran ni Tuhanta Jesus, Ale Amanami. Ale Amanami, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on uis sadari, sesa ma dosanami songon na disesa hami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami ditipu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna satingki on sogot nang ro di saleleng ni lelengna. Rap mandok ma hita amen. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu Saudaraku, ibadah kita selesai. Hupasahat hami ma mandok hata andorang so masijalangan annon sian utusan paranak, baru marudut ma annon utusan sian parboru. Pasahathon hata husiasi sian hasuhuton paranak dohot parboru ate. Oke. Di hamuna amanami pengurus gereja, pendeta gereja Betel Jemaat Philadelphia. Sian hami marga Simanjuntak pihak paranak, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna. Tuhan ma memberkati. Semoga gereja Betel secara khusus di huta on secara pribadi mareak ma sahat tu sude portibi on. Suang songon i ma nang hamuna anggota jemaat Tuhan, mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna saluhutna. Suang songon i ma nang sude angka pemain musik, mauliate ma di hamuna. Semoga ma gabe rumah tangga na denggan sitiruon, lumobi di huria ni Tuhanta, lumobi ma i nang di hita jolma. Sai marurat marparbue ma jamita na pinasahat ni amang nangkin di bagasan roha ni parumaen dohot anaknami. Tu hamuna saluhutna amanami, inanami, lumobi horong ni hulahulanami. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Di sala renta ni rohanta mauruthon anak dohot boru ni huria i manjalo pasupasu parbagason sian joro ni Tuhanta. Dung simpul hita annon sian bagas joro, lumobi tu hamuna amanami parhalado ni huria. Rap udur ma hita tu bagas ni hulahulanami, di bagas ni hulahula marga Simamora, disi ma hita rap marsipanganon. Laos on ma undangan resmi sian hami marga Simanjuntak. Rap udur ma hita do saluhutna. Holan hata mauliate do na boi amang dohononnami tu hamuna saluhutna. Mauliate godang ma di hita saluhutna. Shalom. Haleluya. Amen. Na huparsangapi hami, amang pandita, suang songon i nang saluhutna pelayan di Gereja Betel Indonesia Jemaat Philadelphia. Sian hami atas nama keluarga marga Simamora, mandok mauliate tu hamuna saluhutna di siala harade ni rohamuna na mambahen pelayanan pemberkatan nikah borunami suang songon i nang helanami. Di hamuna saluhutna amanta raja, inanta soripada, mauliate dohononnami tu hamuna di haradeon ni rohamuna na mangudurhon borunami dohot helanami di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Suang songon i ma di hamu saluhutna keluarga ni amangborunami marga Manjuntak. Tongtong mauliate hupasahat rohanami tu hamu saluhutna dohot rombongan di na rap hita di na mangudurhon borunami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. I ma di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Alani i amang raja, inang soripada, di hita saluhutna, lumobi ma di horong ni hulahulanami saluhutna. Dung simpul hita annon sian bagas joro ni Tuhanta on, rap udur ma hita tu inganan na huparade hami ma tu pogu ni alamannami, i ma di Onan Simbara, di na laho mangan indahan las dohot minum aek sitiotio, laos huhut ma pasahathon adat dohot manjalo adat na hombar tu ulaonta sihabatakonta i. Alani i jumolo hupasahat hami tu hamuna saluhutna, mauliate ma di hita, asa dipasupasu Tuhanta ma ulaonta sadari on, dilehon ma hita tiur ni ari, dilehon hita las ni roha, sonang so hariboriboan ulaonta. Nang di hamu pe saluhutna amang pangula ni huria, pendeta, saluhutna pelayan, laos on ma undangannami huhut, asa rap hita tu pogu ni alamannami. Sidok boti ma hami, mauliate, horas, syalom ma di hita saluhutna. Iya, las isi ma hamu. Parboru ma langsung muse, parboru langsung. Oke, dison ma hamu, jalan hamu, jalan hamu. Baru ro ma muse angka anggina, iya. Iya, karena tempat. Songon i paranak, songon i parboru, dison ma deba. Sude ma hita manjalang, las boi manaon sambil manjalang. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku. Jadi, customer cuma. Iya. Horas, horas, horas. Lengkap ma minum je. Ate, adong do pake mic. Apola. Iya. Na horas tu Amanta na martua Debata. Di ho buang anakku. Nunga dapot jumpang na luluanmu ate, hasinangkapan ni roha. Mauliate ma dohonon tu Debata. Dohot baenon nami ma sipir tondi tu ho anak paremek ate. Pir ma pongki balu-balu ma pansamotan, pir ma tondi ni anakkon sai ro ma angka pansamotan. Songon i ma tu ho paruben. Pir ma pongki balu-balu ma pansamotan, pir ma tondimu sai ro ma angka pansamotan. Rongkapmu bage ma i, rongkapmu horas anakkon ate dohot parubenkon. On ma siliat-liat hita sude. Horas, horas, horas. Tama hami. Ndang horas i, ndang na marindangkon hami. Santabi do ulaula nami, halumobi hamuna. Tulang nami Raja Simamora. Ndang na marindangkon hami. Alai mangarindangkon las ni roha do hami. Naung sahat boru, naung sahat borumu tu jabu nami marga Simanjuntak. Santabi ma di raja i, mangarindangkon las ni roha do hami. Naung sahat borumu tu bagas nami, na tau berpadu jepala hami. Alani raja nami, ba, parmauliate ma rohamu buat hami jo. Partingkian pande nami. Gabe amang, gabe. Nunga pungu hami nuaeng marga Simanjuntak, boru bere dohot dongan sahuta nami. Dohot dongan tubu na adong di huta on. Beta adong na hurang lobi, simangudan nami mangkatai. Dohot parangkion nami. Alu-alu ma jo tu Amanta Martua Debata. Gabe jala horas, nunga dialuhon tu Amanta Martua Debata. Beta adong annon na lobi hurang pangurdoon nami. Alana hami halak na ro do anggiat marpamuati roha ni angka marga raja di parjongjong nami dohot di parbagian nami. Alu-aluhon ma tu amanta raja angka na pungu i di tempat on. Gabe ma jala horas. Las alu-aluhon ma muse tu situan na torop na pungu nuaeng di liat portibi on. Didok natua-tua Sianjur Bulan, Sianjur Bulan Tompa. Nunga jongjong hami marga Simanjuntak dohot boru. Baen ma gondang mula palo butung ror somba. Horas. Anggiat liat panggabean, liat parhorasan, liat na hasangapon. Sian hami bona, tu hami bona dua juta. Bobi tu anak, baen gondang liat-liat i. Uluhon. Olo, olo, sahali be. Olo, olo, sahali be. Orang Jakarta.